Hola, bienvenidos nuevamente al canal del Dr. Morgan, tu canal de salud. El día de hoy voy a hablarles de un remedio natural para contrarrestar las enfermedades de las vías respiratorias, como son el catarro y la tos seca. Para ello vamos a utilizar el fruto de la palma datilera, Phoenis dactilífera. Como ustedes pueden ver, tenemos aquí el fruto de la palma, el cual ya la tenemos deshuesada. Esta, junto con pasas de uva, leche y miel, vamos a elaborar una sustancia nutritiva, ya que este contiene, el dátil contiene una gran cantidad de nutrientes, como son 1. La vitamina A, 2. La vitamina C, 3. Contiene calcio, contiene magnesio y contiene hierro. Además tiene otros metabolitos que ayudan a contrarrestar sobre todo la tos seca. ¿Okay? Vamos a iniciar a preparar nuestro remedio natural. Para ello necesitamos medio litro de leche de soya o bien leche de almendras. Lo vamos a colocar en un recipiente que sea de acero o de peltre. Vamos a esperar que inicie el calentamiento. Podemos agregar lo que son los dátiles. Los dátiles vamos a agregar 100 gramos y si no tenemos cómo pesarlo podemos cuantificar. Para ello podemos poner de 17 a 20 dátiles ya deshuesados. Los vamos a colocar en la leche. Una vez que pusimos los dátiles, vamos a poner la uva pasa. Este es un puñito que debe tener aproximadamente de 20 a 25 pasas. También las vamos a colocar en la leche. Y ahora sí, vamos a esperar que este empiece a hervir. En cuanto empiece a hervir, nosotros empezamos a mezclar lentamente durante 10 minutos. Lo que les decía era que este jarabe es muy recomendable para los niños, ya que es un jarabe agradable, dulce y no le hacen gestos feos los niños. Cuando ellos tienen tos o catarro, se los podemos estar dando. Acaba de cumplir su tiempo, que son 5 minutos hirviendo. Lo apagamos y tomamos miel orgánica de preferencia y le vamos a colocar lo que es una cucharadita. La vamos a mezclar perfectamente. Recuerden que la miel también es expectorante. También es recomendable para las vías respiratorias. Una vez que está bien mezclado, lo vamos a dejar enfriar. Bien, ya preparamos nuestro jarabe. Ahora lo dejamos enfriar y lo vamos a consumir. Si somos adultos, lo vamos a tomar durante el día. ¿Ok? Y lo volvemos a preparar unas 3 o 4 ocasiones. Con eso nos vamos a aliviar de las vías respiratorias. Si estamos tratando enfermedades para un niño de no mayor de 12 años, se recomienda darles unas cucharaditas, por lo menos 2 cucharaditas cada 2 horas durante todo el día y también durante 3 o 4 días. Si te es útil este video, si lo probaste, te gustó, recomiéndalo a amigos y familiares. Este es muy útil para contrarrestar todas las enfermedades de las vías respiratorias. Bueno, con esto me despido. Hasta luego.